Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no Ministru Obra Públika Samuel Marçal ho membru governu balu kontinua lansa fatuk dahuluk ba projetu reabilitasaun estrada ligasaun husi Seloi Kraik, munisípiu Aileu, ba suku Tokoluli, Gleno, munisípiu Ermera. Projetu ne'e na'an husi kompañia Marabia LDA ho durasaun kontratu tinan ida ho orsamentu hamutuk millaun 14 resin. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu empreza konstrutora ne'ebé manán projetu atu hatudu kapasidade nu'udar timoroan no kaer obra ho kualidade hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasaun nian. ADN sei kontinua nafatin halo fiskalizasaun kompañia rasik mós hodi bele hetan fiar husi governu. Kaer buat boot seluk ita dehan sira bele. Lae, ita bolu de'it maka husi liur, husi liur, husi liur de'it. Tanba ita-nia kompañia sira, em vez de haka'as an, gosta maka tau tiha naran ba, bolu fali ema seluk servisu, sira deskansa tiha. Ita tenke hakotu sistema ida-ne'e. Ita tenke buka halo, hatudu. Xefe governu mós husu ba komunidade sira atu kontribui no labele halo impedimentu ba projetu bainhira hahú servisu. Bainhira obras ne'e hahú, husu ba komunidade tomak atu partisipa. Partisipa ne'e dala ruma la'ós hanoin katak, oh, tenke mai ke'e ne'e, ke'e ne'ebá, lae. Nia direitu maka atu dehan ei, buat ne'ebé seidauk ne'e. Nia devér maka labele estraga, labele impede. Iha fatin balu, kompañia sira la la'o tanba joven sira ezije katak ami tenke tama, ami tenke tama, ami tenke tama. La hatene halo buat ida, tenke tama, baruk tenke loos, fatin balu sunu tiha ekipamentu. Se ida-ne'e akontese, ita lalika ona halo estrada, lalika ona halo obras. Ne'e duni, ami hotu iha ne'e, ami iha ne'e fiar katak komunidade, imi tomak, joven sira, ita hotu partisipa, hodi halo tiha ida-ne'e, bele halo fali buat seluk. Iha fatin hanesan, Ministru Obra Públika Samuel Marçal afirma, ba dahuluk kompañia nasionál timoroan kompete ho internasionál no manán hodi kaer obra ne'e. Governante ne'e afirma, kompañia ho governu selebra kontratu perante komunidade, atu komunidade mós bele sente sai-na'in mós ba obra ne'e. Projetu ida-ne'e liuhusi prosesu tenderizasaun internasionál, maibé kompañia Aileu oan de'it mak manán. Ita bele fó basa liman ba kompañia Marabia, Señór Jorge, ema Aileu rasik. Ne'e foin primeira vez kompañia timoroan ida bele kompete ho internasionál i manán. Ikusliu, ohin mai ne'e, ita la'ós mai de'it tau fatuk, mós atu lori mós kontratu mai asina iha ne'e. Tanba ita-nia Señór Primeiru-Ministru sempre dehan, ó fó lembra ami katak osan ne'e povu nian. Entaun mai asina kontratu iha ne'e para projetu ne'e na'in ba ita hotu-hotu. Aleinde ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu no Ermera lori populasaun nia naran agradese ba nonu governu konstitusionál, tanba ho estrada ne'ebé lansa ona ba futuru sei fasilita di'ak liután komunidade sira hodi hala'o atividade movimentasaun fa'an produtu sira bá-mai. Ita agradese ba nonu governu, foin ukun tinan rua, ohin lansamentu estrada Seloi ba Tokoluli. Ita basa liman. Mas ida-ne'e mak kapasidade nonu governu ne'ebé bele halo uitoan-uitoan, ne'ebé ohin lansa ona, ita espera katak tinan ida, ita sei la'o. Estrada sei di'ak ba ita, bele sirkula ita-nia ekonomia, Aileu, Ermera, KP bele mai fa'an fali Seloi, Seloi bele troka fali ho Monometan. I ami agradese ba desizaun tomak ne'ebé Señór Primeiru-Ministru, nonu governu konstitusionál halo, atu fó benefísiu ba komunidade sira, atu fasilita koneksaun entre munisípiu rua no seluk-seluk tan. La iha liafuan barak, lori komunidade husi parte suku lima, no mós suku husi Railaco nian, ami hakarak agradese dala ida tan ba Señór Primeiru-Ministru no nonu governu konstitusionál nia esforsu tomak atu ohin ita bele halo lansamentu ne'e. Obrigadu. Relembra fali katak iha fulan kotuk nonu governu lansa ona projetu reabilitasaun estrada husi Lautém ba Lospalos, nune'e mós ba Koom, no sei kontinua lansa tan ba estrada hirak ne'ebé identifikadu ona iha tempu tuirmai tuir prosesu ne'ebé iha.